Which, omo, if not because I'm desperate for you, if not because I dey travel this night, wetin I wan use dollar do? Wetin I wan use dollar do? No wahala, he don come, he don come, abeg. Abeg, just give me the money like that. That's $10,000. $10,000. That's 7.9 million you gonna transfer to me. Wetin dey worry you now? No be we don already agree 730 before now. How e take be 7.9? Oga, before I reach here, dollar don go up. You know my. Wetin dey worry you now? Which kind talk be that one now? Dollar don go up before I reach here. All of una dey like take advantage of people like this now. E no like that. E no like that. Bring am, just bring am like that. Ah, wetin dey worry all of una? Sorry, sorry, excuse me, excuse me. If not because of say person dey desperate, I go dey follow you dey talk all this kind thing. Hello? Dan lady. Ah, ina kan, yayi sama ko? Ah, na gode ko, thank you. Oga, hurry up, abeg, change am. It's 8:30. It's 8:30 now. Sorry. Are you mad? E no like that. Is your family stupid? E no like that. They use your placenta take make small chops. You dey craze. No worry, no worry. I know your type. No worry, no worry. Hello, Sadiq. How far, how far? Where you dey? Dey come my house like this. I need dollar, 10,000. Yes, give me your best rate. You say? You no go, trailer go kill your papa. Come kill your mama. E no go better for your papa. See this bastard o. Wetin you talk? I still dey vex say you dey give me 830. This bastard dey tell me say na 880. Him dey craze. 880. That wrong. Why human being wicked? Ah! Na man dey do man. Na man dey do man. People even stupid. Which kind rubbish be this one? I don't understand. Sorry, sorry. I dey come. I dey come. I even dey vex say. Hello? Omo, just give me the dollar. Hey, Musa. 900? Ah, Oga, it's 900 naira now. That is 9 million. I'm sorry. Una dey, wetin dey, una. Oga, just change it now before e increase. Change it now. That 9 million. Oga, just change it now. No worry, bring am, bring am, bring am. Which kind wahala be this one now? Sorry, my phone call dey. If you pick that call, if you pick, I go drink. They will pick your dead body here. Nigeria will happen to you. Oga, let me. I go drink your blood. You dey craze. Let me take. Give me that money. E no like that. Oga, you never let me take my call, brother. Let me make one change money for you. I swear. Hello? 1,200.